İlan Evayı aldattı, yalandırdı. Gördü, ani insan kendi kuvedininnän karşı duramayacek günaha. Da Allahta oldu bir plan, bir plan, ani İsa Mesihin aşırısından kurtarmaa insanı. Yakışacek mı biz bu laboratoriyada bulunarak, bakalım, neredä yazılı Bibliyada, okuyalım bu parçacıı, bu teksti. Bakalım. Zerä o pek meraklı çıkêr, ani Paskellä yortusu o veriliymiş hem yazılıymış onun için taa dünnenin yaradılışından, taa Edem başçasında. И вражду положу между тобою и между женою, и между семенем твоим и между семенем её. Оно будет поражать тебя в голову, а ты будешь жалить его в пяту. Bu kim söleer hem kimä söleer? Bu Allahın sözü, o bunu söledi Adama, o bunu söledi bizä, büün kim okuyêrız bu kitabı. Hem Evaya. Evaya söledi, ani ona girdilär günaha, ani ona seslämedilär onu, seslämedilär onu. Olacek problem adamın arasında hem karın arasında, insanın arasında. Olacek büük problem, da kim bu problemleri var nicä üstünä alsın, da var nicä uygunnuk getirsin? İsa Mesih.